Mamma mia, perché? Sta fortissimo, eh, cattivo. Sì. Quello lì che ha appena schiacciato. Guarda che schiena è. È preocupante. Ce ne sono due che sono... Sì, ma anche quei qua, eh. Schiena. Sono andata su all'evento, quello a Villa Verecondi. La Roberta? Varda, i tempi stranissimi. Varda, c'è tempo. Go vardà tre volte. Dove che l'era el telefono? Mama, mama. Sì, le tue fidanzatine. Eh sì. Sti qua. limone, ma come fa? Una pignata de acua, te vojo. Ma ghe n'è l'Eleonora soto che tende là. Perché lu l'è bravo, ma la seconda Bravo, Marco! vede qua. Così si fa. Canaie! Ancora, varda su qualche muro che fa, varda. Se sente. Musica. Quanto è emozionante essere Scusa, e se no se sbaia? Sì, sicuro. Ma l'ha riaccesa? Ah, sì, boh, boh, boh. Guarda che vestito indossa, eh. Ma gnanca educati a domandare, eh? No, al centrale. No, al centrale. Ma gnanca Che cafoni! Ale! Dai, arbitro! Varda, secondo mi ndea anca fora. Secondo me. Dai, Sì. Vanno a mangiare a qualche ora. No, ma non devo spostare mezzo mondo per uscire. Mi prendi una fresca. Cioè, sta bon. Chiedi Elisa, chiedi se vogliono acqua e poi. Elisa. Renzo! Bravo! Tutti errori. Bravo! Residenza dei Conti. Questa è la residenza. Sì, dai, se riposava anca Emerenzio. Però vedo, nel momento del gato, sa che se fa le canzoni? Aspeta, però.